yeddiino Annabi Nuuhu, Annabi Nuuhu alayhi salaatu wassalaam, ɓe wowli mo haalaaji sattuɗi, ɓe wi'i ko o feetuɗo. Ɓe rewi reweteeɗe ɗen fow fii hulɓingol mo e ɗenƴingol mo e ko nandi hen, fii yo accutu yottingol nelal Allaahu ngal tabaaraka wa ta'aala. Kono ɗun accintinaali mo yottingol nelal Alla ngal. Alla tedduɗo mawɗo on anndini en wonde o ñiiɓuno yottingol nelal Alla ngal duuɓi 1000 mankuɗi 50. Ɓay wonii o tawi yimɓe makko ɓen wonaa jaɓooɓe, no wi'aa e nder ɗin ɗon duuɓi fow 1000 mankuɗi 50, nootaaki noddaandu makko ndun si wonaa tele yimɓe 80, worɓe e rewɓe. Tawi kadi e nawyuɓe maɓɓe ɓen no wasiyaade fayɓe muuɗum ɓen ko kañum jokki kon. Fayɓe ɓen kadi alaa heɗitaade si wonaa mawɓe muuɗum ɓen e ɗin wasiyeeji bonɗi. Ko on saa'i o torii Alla, فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Haray no tawaa e moftaaji yeddunooɗi annabaaɓe muuɗum, yimɓe Annabi Huudu ɓen, alayhi salaatu wassalaam. Ko ɗun si Alla wi'i ɗoo, كذبت, fenniino, عاد, Aadinkooɓe ɓen, bi maanaa yimɓe Annabi Huudu ɓe. Ɓen ɗon kadi fenniino annabaajo maɓɓe on, nelaaɗo maɓɓe on. فكيف كان, ko mbaadi honno laatornoo, عذابي, lette an ɗen e maɓɓe, ونذر, e salagol waajuuji an ɗi. E ɗon no anndini en wonde o jippinno lette e maɓɓe kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aala, sabu ko ɓe fenni kon annabaajo makko o. Ɓe fenni annabaajo on, e ɓe salii waajuuji ɗi. O adduno lette e hoore maɓɓe, lette hawniiɗe, lette mawnuɗe. Himo ɓanginande en ko honno ɓe lettiranoo. Ɗun ɗoo fow ko fii rentingol en yeddugol annabaajo men on, yeddugol nelaaɗo men on, sallallahu alayhi wa sallam. Rerɗingol en e jaɓugol nelal ngal, ko aldaa e waɗugol e ɗiɗi, ko aldaa e sikkitagol. Ɓaawo tawde hino anndaa wonde ko woni marɗo hakkil ko ƴoƴuɗo e goɗɗo, pullo fuu tawi ƴoƴu e goɗɗo, wota goɗɗo ƴoƴu e maa. Arabu ɓe wi'i, "العاقل من اتعظ بغيره." Ko woni marɗo hakkil ko waajitorɗo tanaa mum. Ko on woni marɗo hakkil. Idan, maadaama Allaahu fillitanike en fii moftaaji feƴƴuɗi ɗin, e yeddugol maɓɓe annabaaɓe ɓen, e ko honno ɓe halkiranoo, o anndini en wonde ɗun wontanaano ɓe jam, haray ko rentingol en enen kadi yeddugol annabaajo men on, fii wota ko heɓi ɓe kon heɓu en. Alla wi'i ka ɓanginangol en ko honno o halkirnoo ɓe, o wi'i, "إنا, tabitii menen." E anndi Annabi Nuuhu, yimɓe makko ɓen, ko ndiyan halkiranoo, ndiyan ɗuuɗuɗan. Iwri ka kammu, iwri ka leydi, sinaa bakinooɓe ka baton ɓen, mo o moƴƴini on, ɓe jali mo kadi fewndo o moƴƴinaynoo mo, gooto e maɓɓe daɗaano si wonaa ɓen ɗon. Ammaa yimɓe Annabi Huudu ɓen, ɓen kadi ko honno halkiranoo? O wi'i kanko Alla tedduɗo mawɗo on, "إنا, tabitii menen, أرسلنا, men nelno, عليهم, e maɓɓe, ريحا, hendu, صرصرا, tiiɗundu wifugol, tiiɗundu kadi ɓuuɓugol." Hendu wifayndu wifandeeji tiiɗuɗi, wifande mawnunde. Tawi kadi hindu mofti ɓuuɓol ngol heƴataa e banii Aadama. Gootun kala e ɗin ɗon ɗiɗi no yona. Ɗen ngeli enen sifa ɗin keneeli, ɗi alaa arde ka meɗen ga. Kono hiɗen nana sifa keneeli e leyɗe goo, keneeli hulɓiniiɗi, keneeli mawnuɗi. Jooni non ɗoo, hendu ndun hino mofti piiji ɗiɗi. Wifugol dolnungol, tawngol huunde waawataa daraade yeeso majji, e wondugol kadi e ɓuuɓol ngol heƴataa e banii Aadama. Ɗii keneeli ɗoo, ɗi woni hande kadi, ɗi ari في يوم نحس, e ɲallal ɓalewal, e ɲallal kataangal e senngo maɓɓe, tawi keneeli ɗin kadi مستمر ko duumiiɗi, ɗi jokkondiri. Ɗi jokkondiri, ɗi duumii. Wi'ugol ɗoo ɲallal ɓalewal, ɲallal ɓalewal tawngal kanngal kanko ɓalewal, sifa no yimɓe sirku e bidi'a jogori, Kamɓe ɓe jogii lebbi ɓaleeji, ɓe jogii ñalaaɗe ɓaleeje. Yimɓe bidi'a, ko non woni ko sifori kañum. Ñallal tawngal kanngal on ko ɓalewal ngal alaa. Lewru tawndu kayru ko ɓaleeru alaa. Ñallal, ɗee ɗoo ñalaaɗe non ko ɓaleeje e senngo maɓɓe kamɓe yedduɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe goo wi'i, maadaama ɗee ɗoo ñalaaɗe wonii ɓaleeje e heeferɓe ɓen, ko yo ɗe wonu kadi ɓaleeje e julɓe ɓen? La. Ko fii heeferɓe wonaa wooleede. Jooni non, si tawii neɗɗo himo anndi o alaa gollude golleeji heeferɓe ɓen, wota o kontu ñalaaɗe ɗe lette arnoo e heeferɓe ɓen, wonande ma ɗen ɗon ñalaaɗe ko ñalaaɗe ɓaleeje e senngo makko. Bal ɗen ko ñalaaɗe welo welo telen makko. Ko keefeero halkotoo kon, Alla acca yeddeede e hoore leydi ndin, ɗum ko welo welo julɗo kaa ko sunaare makko. Ɗum ko welo welo makko. Seedee mun nde Firawna yimɓe mun ɓen halkanoo, Annabi Muusaa hooraano ngal ɗon ñallal ka yettugol Alla. Hoorugol ngal wontaali sunna ka yettugol Alla. Idan ñalaande nde keefeero halkii, ko ñalaande welo welo wonande neɗɗo gomɗinɗo Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Idan, haray on tigi wattana hilla e mun. Ko waɗi non hiɗon anndi enen hiɗen jarribora mawnugol tawa sifa ɗii ɗoo piiji. Saa'i kaari ko ɓaleejo, saa'i kaari ko daneejo, saa'i ñalaaɗe kaari ko ɓaleeje, yahetaake e ɗee ɗoo, jombetaake e ɗee ɗoo. Haa jooni yimɓe woɓɓe goo no jogii ɗum. Haa jooni hay fii, alhamdulillahi, tawhiid e sunna hino janngeede, kono haa jooni woɓɓe goo hino jogii ɗum. Kañum hara haa jooni no waɗi, woni muzabzab. Daraaki no heɓaali position haa jooni. Ka woni ton, ka ɗum woni waɗde ton no wayi woo, ko non kan kadi o wayi. So o yehii ton waɗugol haaju, maa didugol suudu, ɓe inni ndee ɗoo ñalaande didetaake, o didataa nden ñande. Hara himo duwanoo yaltude o dida nden ñande. Si haaju makko yanii e wayaasi, ñalaande honno ngo ɗaɓɓitata? Ko o ɗaɓɓitata ko ñalaande tawnde so o yalti o heɓay oto. Maa himo mari ɓe o yaada. Halas lanni. Kono ɗaɓɓutugol ñalaaɗe, ɗaɓɓutugol saa'i, fokkita kadi ɗaɓɓita ka yaltira. En anndi ɗum ɗon fow, eɗen jarriboranoo ɗum. Haa woɓɓe goo tawa ko yo fentu hoggo ngon, rewataa ka dambugal. Maa ko yo ƴeew ka dambugal hoggo. Woɓɓe yaara ɓawre ɓawre. Umuran ma anzalallahu biha min sultan. Honto tawhiidi on woni? Honto goongingol Alla ngol woni? Honto hoolorgol Alla ngol woni, tabaaraka wa ta'ala? Juhataa tawa ko e ɗum ɗoo, ko e ɗii yewtereeji ɗoo woni ko ɗum ƴettaa, tawi ko ɗum ɗoo woni yewtude kon, e kon ɓen ɗoo woni waɗde kon, no woɗɗondiri ɓuri hakkunde funnaange e hirnaange. Ko fii heeferɓe wonaa wooleede. An ko a julɗo, alhamdulillah. Idan, haray ko ɗum Alla inni fii yawmi nahsin mustamir. Henndu ndun tawi tanzi'u nnaasa, hindu ɓorde yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen no tutii ka leydi? Ɓe tutaaki ka leydi. Kono karamokooɓe ɓen maaki, leydi, henndu ndun ndu arayno, ndu aran e neɗɗo, ndu soroo mo. Ndu towna mo haa yimɓe ɓen acca mo yiide. Yiltitoo, ndu yiltitoya mo, ndu addira mo hoore nden, hoore nden doƴƴoo ka leydi, nde muncoo daande nden taƴa. Hannde kadi ɓanndu hedditii ndun, duncay goɗɗum. Ko ɗum waɗi si o inni tanzi'u nnaasa, tawa hindu sortude yimɓe ɓen, hindu ɓorde yimɓe ɓen, si ndu townii ɓe, ndu piitii, ɓe wonta ka annahum, a sikkay kamɓe, a'jaazu, ko binndeeje, nakhlin, tamarooje, munqa'irin, irtiiɗe. Memminoto, jullere tama si irtike waalike, memminoto, memminotaako. Ko non henndu ndun gayniri fii maɓɓe. E yamiroore Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Kala nde tagoore hino ɗoftii Alla. Henndu ndun, nguleendi ndin, jaangon ɓuuɓol ngol, naange ngen, lewru ndun, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Idan, wa laqad yassarna al-Qur'ana. Jooni non Alla jantanike en fii ɗun ɗoo ka Qur'an. E nooneeji sertuɗi, ko ɗun no jantori non ka Suuratul Qamari ɗoo. Si a faamaali ko hedditii kon kan, sa hewti ɗoo a faamay. O wi'i men newinii oo Qur'an, lidhikr, fii janngugol faama waajitoo. Nde wonnoo hino ko sarrafnaa, himo yewtiri nooneeji sertuɗi, o yiltindiri yewtereeji ɗi. Tawi tun neɗɗo on ko marɗo hakkil, fewtinɗo hakkil mun e yewtere nden, o faamay. No newii ka o faama. Kadi Qur'aana wonaa sattunde janngugol, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Naa yo gooto innu waataa Qur'aana. Alla inna newini, o fillitii ɗum, ko laabi jelu o fillitii e ɗum e o suura, "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr." Ɗo mo inni no satti. Kanko e Alla ɓe yeddondiraali. Kala daraniiɗo, wallaahi, kala daraniiɗo janngugol Qur'aana, o duumi e anniye laaɓuɗo, wooday ko o waawi e muuɗum. Foti ko ƴi'e ɗen, foti ko firo ngon, wooday ko o waawi e muuɗum. Nde wonnoo ndee ɗoo waawa defte hedditiiɗe ɗen. Naam. Kono non, ko maa on tigi daranoo. Ko maa on tigi wakkiloo. Ko maa on tigi jokkindira kadi. Foti ko paykun, foti ko mawɗo. Foti ko debbo maa ko gorko. "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir." Jooni non heɓoto waɗoowo ɗum, ka heɓotaako, no woni lanndal ngal. Ko an innata, "Inchallah, mi tawete waɗooɓe ɗum," daranoɗaa kadi. Inchallah, a waɗay. Haaju an alaa. Ɗon ɗon gasi. Ɓaawo ɗum, o wi'i, "Kadhabat," fenniino kadi Samuud, Samuudinkooɓe, ɗum woni yimɓe Annabi Saalihu ɓen. Ɓen ɗon kadi fenniino bin nuzuri, waajuuji ɗi. Ɓe fenniino waajuuji ɗi. Ko Annabi Saalihu waajii ɓe kon, ɓe wi'i ko fenaande. Eni haaju maɓɓe alaa e mun. Ɓe fenni. Ɓe koyfiti kadi. Ɓe addi ilaluuji lo'uɗi. Fa qaalu, ɓe wi'i, "A basharan," e ko ɓandinke. Bi maanaa ko jom ɓandu. Minna, jeyaaɗo e amen. Waahidan, gooto. Ko on ɗo woni nattabi'uhu, ko men jokkata mo. Ko on ɗon men jokkata, men fow amen. Ko aaden. Ko e amen o jeyaa, men serta. Ko gooto kadi, na wonande ma ko groupe woni ko nelal ngal addaa e muuɗum. Ko on ɗon men jokkata? Ko wonɗaa waɗde kon, kala ko wonɗaa waɗde kon ko goɗɗo jokkuɗaa. Kala ko wonɗaa waɗde kon goɗɗo jokkuɗaa. Ka hino woodi huunde nde sincanɗaa hoore ma, tawa ɗum ɗon ko an tun yiiraa ɗum ɗon e hoore leydi ndi. Hay no ɓornortaa non ko goɗɗo ñemmbinɗaa. A yi'u goɗɗo no ɓorni sifa huunde, kaari an kadi ɗaɓɓuɗaa sifa mum. No ñaamirtaa non, no wonɗaa darnirde non, no wonɗaa geddude non fof, ko goɗɗo ñemmbinɗaa. Jooni non on tigi inna arɗo noddugol yimɓe ɓen, nodda ɓe e Allah, tabaaraka wa ta'ala, inna on ɗon ɓay ko aaden, wa'uɗo no mi wa'i, kadi ko o gooto. Mi jokkataa on ɗon. Ko ɗum ɗoo no tawa e, eɗen ngeli en janngi ɗoo masailul jahiliya. Ɗoo ko tawa ɗum min umuril jahiliya. Ko majjuɓe ɓen anndiraa ɗum. Idan, ɓe wi'i, "Inna tabiti menen idan on tuma," bi maanaa si men waɗii ɗum, "la fi dalalin," haray men wonii e majjere, "wa su'urin," e feetere. Haray men majjii, men jaasii si men jokkii aaden gooto jeyaaɗo e amen. Annda wonaa jokkugol mo woni majjere, jokkugol mo ko honɗum? Ko peewal. Allah wi'i Nelaaɗo men on, "In tuti'uhu tahtadu." Si on ɗoftike mo, on feeway. Si on ɗoftike mo, on feeway, ko annun ko e peewal o woni noddude. Naam, tindini timmugol hakkil. Kono wi'ugol sali jokkataa annabaaɓe ɓen, jokkataa nelaaɓe ɓen, ko ɗum woni majjere e feetere. Ko ɗum ɗo woni majjere e feetere. Kono heeferɓe ɓen, yuqallibuna al-haqaa'iq, ɓe sansay alhaaliiji ɗin. Ko woni kon peewal, ɓe inna ko majjere. Ko woni kon hakkil, ɓe inna ko feetere. Ko nii ɓe wa'i. Ko ɗum waɗi yonataa ɓe si wonaa halakuyee. Ɓe ɓeyditi ɗon wi'ugol, "A ulqiya," e werlete, "azzikru," waaju ngun, "alayhi," e makko, "min baynina," hakkunde amen. Haa ko ɓeyɗaa wi, "Ab'atha Allahu basharan rasula." Na ɗum, sifa ɗum ɓe wi'no Nelaaɗo men on, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni ko paykun, ko alyatiimaajo, ko miskiino. Hanno pelle ɗen waɗee kaŋŋe, hanno kammu ngun taƴa jippoo, hanno o wona millionnaire-jo, kamɓe ɓe sikka ko jawdi woni goɗɗum. Idan, e jippinte e makko, a ulqiya, e werlete, bi maanaa e jippinte, azzikru, waaju ngun, alayhi, e dow makko, min baynina, hakkunde amen, menen ɗon fow, men faɗa kanko tun o hendo. Ɓe wi'i, bal o, huwa o ɗo kaddaabun. Ɓe innaali kaadibun, de ko kaddaab, sighatu mubalagha, ko heewuɗo fenaande, ashirun, mawnintiniiɗo. Ɓe dambi ɗun e annabaajo Allah on, alayhi salatu wassalam. Allah jaabii ɓe, anndi woɓɓe goo hewtaa wi'eede, nafataa ɓe kadi si ɓe wi'aama, "Oo, ko wi'i ɗoo wonaa nii woni la." Allah wi'i, "Saya'lamuna," arma ɓe anndoya, "gadan," janngo, "manil kaddabu," ko hombo woni fenuɗo on, "al ashiru," mawnintiniiɗo maa ɓurnitiiɗo, ɓe anndoya janngo. Janngo bi ma'ana ñande yawmal qiyaama, ɓaawo mayde nde. Allah tabaraka wa taala wi'i, ɗun ɗoo kadi ko tippude e lanndal maɓɓe. Ko ɗun waɗi ɓe yarno ka Annabi Saalihu, ɓe inni, "Si ɗa faalaa men gomɗine, addan men maande." Annabi Saalihu lanndii, "Ko honɗun e maande faalaɗon? Honɗun e preuve faalaɗon?" Ɓe sappii ɗon fetere tiiɗunde. Ɓe inni, "Yamir ndee ɗoo fetere, nde rima ngelooba, tawa ngelooba man ko ngelooba duñumba, maa ngelooba ɓeynumba." Ɗun yi'aama haa hannde ka waɗi? Ko anndaa ko ngelooba rimata ngelooba. Ngelooba rewa rimata ngelooba. Ka, kono yo fetere faaɗunde, yoorunde, yo nden rimu ngelooba. Ɗuuragol e teeɗagol ɓurngol ngol ɗoo no woodi, kono Allah no woodi ko ronki, Allah huunde ronka. E si mi waɗii ɗun, si ɗun waɗii on gomɗinay, hii men gomɗinay on saa'i. He, awa dey si yimɓe annabaajo lanndike aaya, Allah addii aaya on, ɓe gomɗinaali, moƴƴantaa ɓe, yo ar tun. Allah wi'i gasi. Allah wi'i, "Inna tabitii menen, mursilu naaqati." Men imminay, men wurtay, men nelay ngelooba rewa mban. Naaqa ko ngelooba rewa. Kono arugol mba, fitnatan lahum, ko fitina wonande ɓe. Ko jarrabuyee wonande ɓe. Jooni non, an Saalih, fartaqibhum, habbito ɓe. Ta hawjan ɓe. Wastabir, muñño kadi e ko ɓe won maa wowlude kon. Wota ɗun sattu e maa. Kono, wa nabbi'hum, humputu ɓe, si ngelooba mban arii, annal maa'a, wonde tabitii ndiyan ɗan, qismatun, ko senndoore, ko senndaaɗan, baynahum, hakkunde maɓɓe. Kullu shirbin, kala yarannde, nde kamɓe ɓe yarata, maa nde ngelooba mban yarata, muhtadarun, ko tawetii ɗun. Bi maanaa, anndin ɓe, bi maanaa ko ɓe lanndii kon, hollutuɗaa lan, Allah no nande goy. Kono o hawjata. Mi waɗanay ɓe ko ɓe lanndii kon. Eɓe marnoo ɓunndu ka ɓe ƴooga, kamɓe yimɓe leydi ndin fow, e ɓunndu wooturu. O wi'i, si tawi wonii ngelooba mban arii, anndinaa ɓe wonandema ndiyan ɗan ko senndeteeɗan hakkunde maɓɓe e ngelooba mban. Kono kadi o acciraali ɓe non, Allah ko yurmeteeɗo, hay fii ko ɓe heeferɓe. Ñande tawi ko tuuru maɓɓe ƴoogugol, ngelooba mban yaroytaa. Ñande tawi ko tuuru ngelooba mban yargol, mba yaray ndiyan ɗan, ɗan fow majjan, hakkee ko mba janɗi. Kono kadi si mba yarii, mba aray woni mba daroo ko ɓeymba. No wi'aa mba ardu e ɓikkun kun, ndo wi'aa ko duñu mba ari, mba rimi, ɓaawo ɗun, wallahu a'lam. Kono hannde kadi yimɓe saare nden fow aray woni ɓira, ɓiraa ɗan ka yeyre maɓɓe, ɗun ɗon ɓe yondinora ɗun ɗon nden ñande. Ɓe acciraama nii? Ɓe acciraaka non. Kono kadi ɓay malkiso ko ɗaɓɓitay ɗun malkisaaɗo, ɗun yonanaali ɓe. Allah wi'i, "Fanaadaw," ɓay ngelooba mban arii wondude e oo alhaali ɗoo, "fanaadaw," ɓe noddi, "saahibahum," wondiɗɗo maɓɓe oo. "Fata'aata," o ƴetti aala on, kanko on noddaaɗo, "fa aqara," o soppi ngelooba mba. O soppi ngelooba mba. No inna wonandema sabaabe ɗun kadi ko rewɓe ɓe feewaa ɓen. Ndi ko ɗun waɗi, si Allah tabaaraka wa taala, wano Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, mo jarriboraama ɓee ɗoo ɓiɓɓe rewɓe goɗɗun, haray yo eto o moƴƴo e maɓɓe, yo eto o ne'a ɓe needi diina, o ne'ira ɓe reenaare e hiwaare. O ko debbo goo immi wi'i ma rewɓe ɓen ka saare inni jaka ko rewɓe tun woni e ndee saare. Ndaari kullun no ari ɗoo, Menen e makkun ko men waɗay ɓe tuuru tuuru ka ɓunndu amen. Ɗun ɗoo holli gorko alaa e leydi ndin. Cukaale kadi puyɗe ɗen, tawɓe kadi ko ɗun waɗi sukaaɓe ɓen kadi si feewaali, ɓe fiira, ɓe annda ko ɓe hombo, ko honɗun ɓe haani daranaade, kamɓe kadi ko puyndan tun ɓe darantoo. Goɗɗo no wi'ee Qudaaru bun Saalif. On ɗon o inni, "Min mi ittanay on mone mon on." Ɓe haldi, ɓe tumbondiri, ɓe haldi. Kanko o angaasi gollugol golle ɗen. Ko ɗun waɗi ka sari'a, si yimɓe hawtitii waɗii ko boni, ɓe hawtitii ɓe warii goɗɗo, maa kala bone mo ɓe waɗi, tawi ɓe hawtutu, hay si tawi ko gooto e maɓɓe woni ko darii si'ini nden huunde, ko ɓe fow ɓe nanngitirte. Si ko goɗɗo ɓe wari, ɓe fow maɓɓe ɓe warete fii ko ɓe wari on aaden gooto kon. Ko an non ko e haldigal maɓɓe ɓe fow. Idan ko ɗun waɗi oo ɗoo wi'eteeɗo Qudaar bun Saalif, oo ɗoo o ƴetti kaafa makko, o habbii ngelooba man ka laawol mabba, o soppi mba. O soppi mba soppanɗe tiiɗuɗe, mba waɗi hito laaɓi tati, mba maayi. Ɓikkun mabba on dogi ari haa ka fetere ɗon, fetere nden udditi kun naati ton nde ombi. Ɓay Annabi Saalihu artii, tawi o alaa ɗon, ɓe sifanike mo, o lanndii ko honno warri, ɓe sifanii mo, mba wanno hito, himba wanno hito laaɓi tati, awa habbee hiɗon mari wuurugol balɗe tati pet. Si ɗen tati timmi, fii mooɗon haray gasi. Ko ɗun waɗi si Allahu wi'i mo ga, "Fartaqibhum wastabir." Fanadaw sahibahum fata'ata fa aqar, fa kayfa kana, ko mbaadi honno laatornoo azabi lette an ɗen, wa nuzuri, e salagol waajuuji an ɗin ko ɓe salii ko. Inna tabitii menen arsalna men wurtuno alayhim e dow maɓɓe sayhatan wahidatan, haacaango wooto, sowto wooto, hito wooto, hito nde wootere pet. O immini malaa'ikaajo gooto. O ari o sonki e maɓɓe, hakkee hito ngon ko tiiɗi, ɓerɗe ɗen ɗe fow majje ɗe taƴi ka nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓe halki. Fa kaanuu, ɓe laatii ka hasiimi wano muncitiiɗun, al muhtadir, hoggo howaango ngo. Hiɗen anndi, en fow meɗen hiɗen anndi, ko en waɗaynooɓe gese maa ko en waɗayɓe gese. Si neɗɗo waɗoyi gese ka buruure, ka daabeeji woni e kulle buruure, ko no o waɗaynoo? Ko howgol. Si tawi hoggo ngon eggitaama, wonii dumunne, mo yehi ɗon, ko no wonirta? Ko batte ɗen o yi'ata ɗon. Men wattiri ɓe non. Bi maanaa men, no waya ka o inni fii yimɓe Abrahata ɓen, fa ja'alahum ka asfin ma'kul. Fii maɓɓe gasi ɗon. Kamɓe e doole maɓɓe. Kamɓe e ɗuuɗugol maɓɓe. Idan, wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir. Aray ɗun ɗoo fow, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en yi'ii Alla no jantanoo en fii ɗii ɗoo qissaaji, ko rentingol en, anndingol en yen reeno yeddugol mo kanko Alla, yen reeno lunndagol Nelaaɗo men on, Nelaaɗo men on eɓɓondiraa e Nelaaɗo hay gooto e teddugol e Nelaaɓe ɓen. Si tawii mo yeddii Nelaaɓe ɓuraaɓe ɓen, o jojjidii e ɗun ɗoo, mo yeddii non Nelaaɗo ɓurɗo on, kanko ko ɗun o jojjidi. Idan haray ɗen tori Allah tabaraka wa ta'ala yo ɓeydan nelaaɓe makko ɓen fow yurmeende e kisiyee, o arsika en faamugol nele maɓɓe ɗen e gollitirgol. Naam, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إمام النووي رحمه الله تعالى، ɓaawo jantanaade en ngal ɗoo damal yawtungal, hulɓingol e rentingol lorrugol moƴƴuɓe ɓen, e lorrugol lo'uɓe ɓen, e lorrugol miskinɓe ɓen. Adda daliilaaji anndinɗi hulɓinagol muuɗum e mawnugol muuɗum bone ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala. Ɓaawo ɗum o addi ngal ɗoo damal ko honto? Baabu ihkaami ahkaami nnaasi ala zaahiri wa saraa'irihim ila Allaahi ta'aala. Wallaahi, Allah tabaaraka wa taala arsuku en duumagol e anndinagol ngal ɗoo ganndal, o arsika en ngal, o faamina en, o arsika en gollitirgol. Ngal ɗoo ganndal, ko ngal anndinta neɗɗanke julɗo ko honno o haani wonirde e kala alhaali. Wonaa hakkunde makko e Allah tun, wonaa hakkunde makko e nelaaɓe ɓen tun, bal hakkunde makko e yimɓe ɗimmooɓe makko ɓen, ko honno o haani wondirde e maɓɓe, ko honno o haani wuuridirde e maɓɓe. Bi gaddi nazar, ko aldaa e ndaarugol kamɓe ko honɗun ɓe woni fewtinde e maa, kamɓe ko honno ɓe wa'i, an ko honɗun haanuɗaa fewtinde e maɓɓe, ko honno haanuɗaa wuuridirde e maɓɓe, ko ɗun woni muhimmu on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. An tottu ko fawi maa kon, si kamɓe ɓe tottii ko fawi ɓe kon, alhamdulillah, si ɓe tottaali ko fawi ɓe kon, Allah lannditoyto ɓe ɲande yawmal qiyaama. Si ko ko ɓe jojjidi yoɓeede gaa, o yoɓay ɓe gaa, atto ɓe hewtoyde ton. Idan ngal ɗoo damal o maaki baabu damal, tawngal hino ari senngo ley muuɗun nassuuji, aayeeji Qur'aana e hadiisaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko hino tinndina ijraa'i dogingol ahkaami naasi, ɲaawooje yimɓe ɓen, ala zaahiri, e dow kene on, e dow ko feeɲi kon. Wa saraa'irihim, e accugol gunndooji maɓɓe ɗin, ila Allahi, faade ka Allahu ta'ala toowuɗo. Yimɓe ɓen, an o neɗɗanke julɗo, hiɗen anndi Allah tedduɗo mawɗo on himo humpiti en, himo immini malaa'ika ko winnda, ko ayna en ka. Wonaa enen o immini ko ayna, wonaa enen woni aynindirde. Himo immini ko ayna en. Wa inna ilaykum la hafidin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. No wi'a hay ɓen malaa'ikaaɓe, ko ɓe woni winndude ko ko feeɲi kon e neɗɗanke on. Ko o golli kon e ko o wowli kon. Na'am, no woodi wi'uɓe, hay ko o suuɗi kon, ko o anniyii kon, Allah waɗanay ɓe maande no ɓe anndira, ɓe winnda. Ɗun ɗon no selli, ka sella, nassuuji ɗin ko tinndini ko ko feeɲi kon ɓe woni winndude. Ko feeɲi kon ɓe woni winndude, ka golle e ka konnguɗi. Amma enen, en fawaaka hay aynugol yimɓe ɓen. Tefugol yimɓe ɓen ka gunndoo, ko no ɓe woni wowlude. Heɗitagol yewtereeji maɓɓe e gunndoo. Yurnagol ko ɓe woni waɗde e gunndoo, ɗun ko huunde harmunde. Wala tajassasu. Wala tajassasu. Wota on wiƴitondir. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi en, en hewtoyay ɗen dame e nde deftere Riyadu Salihin. Si yimɓe no yewtude, no harman ma heɗitagol ko ɓe woni yewtude kon. Daganaaki ma. Si goɗɗo no yewtude, himo yeƴƴitaade, a anndii o faalaaka yaa anndu ko woni yewtude kon. Ɗun ɗoo fow ko neediiji Lislaamu ne'i en. Naa yo goɗɗo faamin, kanko o wiƴƴitoto yimɓe ɓen, gooto mo maraa ella alaa. Sa wiƴƴitike lan, mi wiƴƴitike ma, en woni e wiƴƴitondirgol. Ko honɗun hannde kadi, honno hakkunde men moƴƴirta? Alaa, ɗun ɗon ko tinndin ɗun hutondirgol. Yimɓe si no hutondiri, ɓe huwondiray? Ɓe huwondirta. Idan ko ɗun waɗi baabu damal ijraa'i fii dogingol, maanaa feƴƴingol. Gollidirgol ahkaamin naasi, ɲaawooje yimɓe ɓen ala zaahiri e dow ko feeɲi kon. Enen ko newnanaɗen ɲaawugol ko ko feeɲi kon. Mi gollii a yi'ii, feeɲii mi gollii a yi'ii, gasi. Hiɗa waawi lan ɲaawirde ko yiɗaa miɗo golla kon. Hiɗa waawi mi ɲaawirde ko nanɗaa miɗo wowla kon. Bal hay ɗun goɗɗun e muuɗun, hiɗe, on tigi no haani jaɓande joom mun nganto e alhaaliiji go'o. Kono almuhim, sa ɲaaway neɗɗanke, ɲaawir ko feeɲi kon e makko. Golle ɗe yi'uɗaa ɗen, naa dey a nanii himo waɗa, a nanii o waɗi, a yeetaama o wowli, a nanii wonde o waɗi, laa, on nani nani hawko ɗun ka woɗɗi. Qiila wa qaala. Anndi ko ɗun woni qiila wa qaala. Wi'aama o wi'i, ɗun hawko ɗun ka woɗɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jogoraali ɗun hay gooto. Si ɓe yeetanooma kaari wi'i huunde kaari, Wano ɓee arnooɓe ka galleeji maɓɓe lanndii no ɓe rewirta Alla ka suudu. Ɓe sifanaa, ɓe wowli ko ɓe wowli kon, ɓe wowlani sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓay Nelaaɗo arti, sonnaaɓe maɓɓe ɓen fillitanii ɓe. Ɓe hutaaki sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Kono ɓay maadaama Lislaamu ko newni ñaawugol ko ko feeñi kon, ɓe nodduno ɓen. Ko onon wi'i huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Ɓen inni hii, on saa'i nun si ɓe ñaawi. Idan, haray enen ko ɗun Lislaamu yamiri en. Ko ɗun sunna noddi en e mun. Tertoɗaa ko suuɗii kon. Gunndooji ɗin, ko ɗun waɗi o inni, "Wa sara'irihim ilallah." Terto gunndooji maɓɓe ɗin ka Alla. Ko ɗun waɗi ñallal aroyay ngal ɗin gunndooji feeñata, yawma tubula sara'ir. Ñande gunndooji ɗin hino feeñoya. Ɗun ɗon ko Alla tertodu mo e muuɗun. Anndaa si faamike. Idan naa yaa ñaawir goɗɗo ko a naniraali mo. Naa yaa ñaawir goɗɗo ko a yiiraali mo. Mi anndii ko o miijii. Mi anndii ko o faandii. Ndee deƴƴere ɗoo ko ɗun ɗoo tindini. Laa. Ka qaa'ida usuli, laa yunsabu ila saakitin qawl. Goɗɗo no fanki o wolaali hay huunde. A dambataa konngol e makko. A wi'ataa ndee ɗoo deƴƴere ko huunde kaari tindini. Laa. Allahumma si wonaa hara o innaama e ko an waɗi huunde, jaka ko an waɗi huunde kaari. Si mo waawi wi'ude o'o, o innaali o'o. Haray ɗon no wi'ee deƴƴere, nden deƴƴere ɗon ko jaabowol. Tindini o qirritike. Ko non e qirritande. Kono si tawi wonaa sifa ɗun, ɗun ko ñaawore non arata. Kono si tawi wonaa sifa ɗun, laa. Ndi ko yo reeno e muuɗun. Inna, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa inna dhanna akdhabal hadith. Iyyakum wa dhann, fa inna dhanna akdhabal hadith." Idan, o wi'i kanko Alla tedduɗo mawɗo on, qala Allahu ta'ala, "Fa in taabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa khallu sabilahum." Ɗoo ko fii naafiqiiɓe wonaa woleede. Si tawi ɓe tuubi, ɓe ñimni julde nden, ɓe itti zakka on, terte, accite laawol maɓɓe ngol. Maanaa wota jogito ɓe hannde kadi joge keefeero. Ɗoo ko no ɓe ñaawira. Ko feeñi kon. Yi'aama hiɓe juula. Ɓe itti zakka. Ko no ɓe ñaawete, ko nde ko ɓe julɓe. Ko tippude honɗun ɓe ñaawaa ɗoo wonde ko ɓe julɓe? Ko tippude ko feeñi kon e maɓɓe. Naa yo tefe wa jooni ɓee ko woni juulirde ɗoo, ko ɓay tun ko kulol ɓe juuliri, ko kulol ɓe ittiri zakka, e ko nandi, laa, laa, laa. Ɗun ko hakkunde maɓɓe e Alla. On tigi yahi o juuli, o wi'i, "Laa ilaaha illallah, Muhammadun Rasulullah." O juuli, o itti zakka, Alla wi'i, "Fa khallu sabilahum." Aaya goo, "Fa ikhwanukum fid din." Ɗoo ko kene woni ko ñaawa. Anniya on ko Alla anndi. Hara ka haqiiqa ɓe juuli, ko fii Alla ɓe juuliri, goɗɗo no ugginoo ɓantoo, waɗa ko juuloo waɗata kon fof, tawa wonaa juulugol woni. Idan, qala rahimahullah, wa an ibni Umara radiyallahu anhuma anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, "Umirtu, mi yamiraama, an uqatila annasa, nde mi haɓa yimɓe ɓen, hatta yashhadu, haa ɓe seeditoo, an la ilaha illa Allah, wonde alaa rewe haanɗo reweede e goonga si wonaa Allahu on, wa anna Muhammadan Rasulullah, won ɓe seeditoo kadi wonde tabitii Muhammadu ko Nelaaɗo Allah, wa yuqimu salata, ɓe ñimna julde nden, wa yu'tu zakata, ɓe itta zakka on, fa idha fa'alu, dhalika, si ɓe huuwii ɗun ɗoo, asamu, haray ɓe reeni, asamu, haray ɓe hiwi, minni, immorde e an, dima'ahum, ƴiiƴe maɓɓe ɗen, wa amwalahum, e jawle maɓɓe ɗen, illa bi haqqil islami, si wonaa haqqi islaamu o, wa hisabuhum, hasbugol ɓe ngol, alallahi, ɗun ko e dow Allahu fawi. Oɗo ko hadiise mo annduɗon. Nelaaɗo maaki ɓe yamiraama haɓugol yimɓe ɓen, haa ɓe seeditoo, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Ndo ko ko nanotoo ka wonaa ko nanotoo? Ko ko nanotoo. Ɓe ñimna julde nden, ɓe itta zakka on. Ɗun ɗon ko ko yi'otoo ka wonaa ko yi'otoo? Ko ko yi'otoo. Idan ko ko feeñini ka ko ko suuɗii? Ko ko feeñi. Nelaaɗo maaki si ɓe waɗii ɗun, haray ɓe reenii e an ƴiiƴe maɓɓe ɗen e jawdi maɓɓe ndi. Bi ma'ana haray hannde kadi mi maraa goonga hibbugol ƴiiƴan maɓɓe, mi maraa goonga ƴettugol jawdi maɓɓe, si wonaa e haqqi Islaamu. Islaamu no, si Islaamu wi'ii mo waɗii ɗun ɗoo, o waɗete ɗun ɗoo, ɗun ɗoo on haqqi ñimnete e makko. Mo waɗii ɗun ɗoo, o yoɓay ɗun ɗoo, o ittay ɗun ɗoo ka jawdi makko, o yoɓa, Ɗun ɗon on haqqee ko Lislaamu wallini on, si ɓe bonnii nden bonnere, ɓe barminii goɗɗo, ko tata diya yoɓante. Ɓe ñawlike goɗɗo, ɓe salike yoɓude, ko tata ɗun duwaa ƴetteede e junngo maɓɓe e hoore forcé, e ko nanndi hen, ɗun ɗon ɗin haqqeeji ɗon rewnete e hoore maɓɓe. Kono amma ko hedditii kon, asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Jooni non, goɗɗo inna wa jooni wonaa fii Alla ɓe woni waɗirde ɗun. Ko ɓe wowliri ɗun ko tuqiyya. Ko fii yo ɓe daɗu. Wonaa fii Alla ɓe woni waɗirde ɗun. Maa hiɓe waɗde huunde kaari, huunde kaari e gunndoo. Nelaaɗo maaki, "Wa hisabuhum ala Allah." Hasbugol ɓe ngol ko e dow Alla ɗun fawi. Ko Allaahu ñaawiroyta ɓe fii ko honɗun woni ka ɓerɗe maɓɓe nde hiɓe gollaynoo ɗun ɗoo, ko honɗun ɓe woni gollude e gunndoo, ko Alla ñaawiroyta ɓe ɗun. Amma an julɗo on, ko ko feeñi e maɓɓe kon, ko nden ñaawoore dogintaa e hoore maɓɓe. Ko ñaawataa ɓe ko ɓe honɗun? Ko ɓe julɓe. Kala ko Lislaamu harmini e dow julɗo, haray wonaa yaa fewtin ɗun e goɗɗo e maɓɓe. Idan, oo ɗoo hadiise ko ɗun woni ko tindini. Qala rahimah, hadiisun muttafaqun alayh. Qala rahimahullah, wa an Abi Abdillahi Tariq bun Usaym radiyallahu anhu. Qala, oo ɗoo wi'i, sami'tu, mi nanii Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hiɓe maaka, man wonɗo woo wonɗo, qala, wi'uɗo, la ilaha illallah, alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allah. Ɗon no tindini mo, o hattaali ɗon, o wi'uno kadi Muhammadun Rasulullah. Wa kafara, o yeddi, bima yu'badu, huunde woo ko wonaa reweede min dunillahi, ko hinaa Allah. O wi'i, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." O wi'i, sanamu rewetaake, hayre rewetaake, kaaƴe rewetaake, ko Allah tun rewetee. Haruma, haray harmi, maaluhu, jawdi makko ndin, wa damuhu, e ƴiiƴan makko ɗan. Meemugol jawdi makko ndin haray no harmi. Hibbugol ƴiiƴan makko ɗan no harmi. Wa hisabuhu ala Allah. Hasbugol mo ngol ko e dow Allahu fawi. Ellaaji ɗi o wondi ka gunndoo, maa ɗi o wondi e ka alhaaliiji goo, ko fii Allah woni waɗirde ɗun, kaa wonaa fii Allah woni waɗirde ɗun, ñaawirgol mo ɗun ɗon ko fawi ko annduɗo gunndooji ɗi. Ko gooto pet woni ko tawi no anndi, ya'lamu kha'inatal a'yuni ma tukhfi sudur, Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko hedditii kon ko ko feeñi kon woni ko dogintaa e hoore makko. Ko yi'uɗaa kon, o waɗi yi'uɗaa, o wowli nanɗaa, ko ɗun jogitortaa mo. Ko hinaa ɗun ɗon, si a jogitorike mo, no Allahu wi'iri, "Inna ba'da dhanni ithmun." Goɗɗun e sikke ɗen ko bakkatu. Anndu haray hiɗa mooɓande hoore maa bakkatuuji, Allah tabaraka wa ta'ala dandu en. Oo ɗoo hadiise kadi rawahu Muslim. Qala rahimahullah, wa an Abi Ma'di al-Miqdadi bun al-Aswad radiyallahu anhu qala, oo ɗoo kadi wi'i, qultu, mi wi'anno li Rasulillahi, wonande Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam. Heɗitoɗen nde yewtere moƴƴa. O wi'i, mi wi'anno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ara'ayta, yeeto lan ko ayyo Nelaaɗo. In laqiitu, si tawi mi hawri, rajulan e gorko, minal kuffaari, immorde e heeferɓe ɓe. Ɗoo ko jihaadi. O yehi jihaadi, o fotti e gorko e heeferɓe ɓe. Faqtatalnaa, men haɓi. Men piiray woni. Men haɓay woni. Mo kala no eɓɓindanaade wargol oya. Fa daraba, o soppi, ihda yadayya, gooto e juuɗe an ɗen ɗiɗi, o soppiri ngo, bissayfi, kaafa kan, fa qata'aha, o taƴi junngo ngon. Men fotti, meɗen haɓude. Ko jihaadi. Mo kala e amen no jogii kaafa mum. O soppi junngo an ngo. O taƴi ngo. Huntere nde waaloyke to. Summa laaza, refti o ɓaarike, minni, immorde e an. Bi maana o fattinori e an, o wirnitori e an, bi shajaratin, leggal. O dogi, o bakitike e leggal. Fa qaala, o wi'i, "Aslamtu lillahi." Kono no firo "Aslamtu lillah"? Riwaayaaji goo o wi'i, "La ilaha illallah." O wi'i, "Mi silmi fii Allah. Mi naati l'islam. Aslamtu lillahi, ay dakhaltu fi dinillah. Mi naati e nder diina Allah ka. Mi silmi." Atto wadde ɗum hari ko honɗum? Ko keefeero. O wi'i, "Mi silmi." Lanndal ngal non jooni, si tawi fuɗɗoode haala kan faamike, lanndal ngal ɗoo non jooni, a aqtuluhu, yo mi war mo, ya Rasulallah, ko ayyo Nelaaɗo Allah, ba'da an qaalaha, ɓaawo wi'i la ilaha illallah. Ko waɗi non, men piiray woni. Ka, o taƴii junngo an ngon. Wonaali leer, wonaali ñallal. O taƴu ngo tun, o ɓahiti e leggal. O wi'i, "Aslamtu lillah." Yo mi war mo. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "La taqtulhu, wota war mo. Wota war mo." Fa qultu, wi'mi, "Ya Rasulallah, qata'a, o taƴi ihda yadayya, wooto e juuɗe an ɗen ɗiɗi. O taƴi junngo an ngo." Thumma qaala, refti o wi'i, ba'da ma qata'aha, ɓaawo o taƴude junngo ngon, ba'da dhalika, thumma qaala dhalika, refti o wowli ɗum ɗon, ba'da ma qata'aha, ɓaawo o taƴude junngo an ngon. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "La taqtulhu, wota war mo." Ɓe maaki, "Fa in qataltahu, si a warii mo, fa innahu, haray kanko, bi manzilatika, o wonii e pilaasi maa on, qabla an taqtulahu, atto a warde mo. O wonii e pilaasi maa on, atto a warde mo." Maanaa o wonɗo lanndaade Nelaaɗo ɗoo ko honɗum? Ko sahaabaajo. Si wi'aama sahaabaajo, haray haala lannii wi'ugol ko julɗo maa wonaa julɗo. Ko sahaabaajo. Ko sahaabaajo. Ko julɗo. Atto o warde mo ko, kanko, ko o julɗo. Wa innaka, tabitii an, bi manzilatihi, haray hiɗa e pilaasi makko on, qabla an yaqula, atto o wowlude, kalimatahu, konngol makko, allati, ngol qaala, ngol o wowli. Atto o wowlude konngol ngol, hari ko honɗum? Hari ko keefeero. Jooni non, si a warii mo ɓaawo o wi'ude laa ilaaha illallah, a nanii himo wowla ngol, haray a wontii e pilaasi mo o wonnoo on atto o wowlude ngol, kanko o wontii e pilaasi mo wonnoɗaa on atto a warde mo. Ɗum ɗoo tindini honɗum? Wonde neɗɗanke on ko yo ñaawir ɗimmo mun on honɗum? Ko feeñi kon. En yi'ay jooni hadiise Usaama on ley ga. Ko nanditi e ɗum ɗoo. No serti, kono no nanditi e ɗum ɗoo. Tan, hay fii karamokooɓe ɓen no yewti yewtereeji buy e firtugol, a woni e pilaasi makko, o woni e pilaasi maa, kono ko feeñi kon ko haɗoore nii, ko hulɓingol e anndingol wonde ñaawitir ɗimmoojo maa on ko yiiɗaa kon e ko nanɗaa kon. Naanen hari ko o keefeero, o soppii junngo maa ngon, o taƴii ngo. Ɗon hiɗa anndi ko honɗum? Hiɗa anndi ko o keefeero, no feeñi. Kono jooni o wi'i, "Laa ilaaha illallah." A nanii himo wowla ɗum. Iwde ɗon ko honɗum feeñi? Ko o julɗo, ko yaa ñaawo mo nden ɗon ñaawre. Naam. الله أكبر، الله أكبر. الله الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Naam, bismillahir rahmanir rahim. O addani en oɗo hadis Abi Ma'bad al-Miqdad ibn al-Aswad, haa ka o hatti ɗon. Imaamu on maaki hadise on ɗo muttafaqun alayhi, ko fottaaɗo e dow muɗum sellugol hakkunde Bukhari e Muslim. Wa ma'ana, ko woni ko firti, maa ko woni firo, innahu bi manzilatika, o woni e pilaasi maa on, ay ma'sumu dami, ko o hiwaaɗo ƴiiƴan, mahkumun, ñaawaaɗo, bi islamihi, julɗankaaku muɗum. Maadaama o wi'i la ilaha illallah, hadise on ɓaawo ga, umirtu an uqatila annasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Wa yuqimu salata wa yu'tu zakat, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Ɗo maadaama o wi'i la ilaha illallah, o wonti ma'sumu dami. ko o hiwaaɗo ƴiiƴan. Islaamu no hiwi ƴiiƴan wi'uɗo laa ilaaha illallah. Kadi ko ñaawaaɗo wonde ko o julɗo, Islaamu ñaawi wonde ko o julɗo. Wa ma'na innaka bi manzilatihi, ay mubahu dami, ko a dagiiɗo ƴiiƴan, bil qisaasi, sabu njottiigu ngu. An non a warii julɗo. Mo warii julɗo e hoore tewaare, haray hidde ñimnete e makko, qisaasu ñimnete e makko. Naam, li warasatihi, wonande ronooɓe mo ɓen kanko gorko on, laa annahu, wonaa wonde faandaare nden, bi manzilatihi, himo e pilaasi makko, fil kufri, ka keeferankaaku. Naa wonde o wontii keefeero. Laa, naa wonde o wontii keefeero. Ko woni, ko kanko ƴiiƴan makko ɗan dagike, ƴiiƴan oɗa ɗan harmi. Wallahu a'lam. Ko Allahu ɓuri anndude ɗo ko needi moolanaandi. E ko waɗi non no woodi karamokooɓe goo yewtuɓe ko hinaa ɗum ɗo. قال رحمه الله: وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال, oo ɗoo wi'i, بعثنا, imminno men, رسول الله, Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, إلى الحرقة, faade e ndee ɗoo nokkuure, من جهينة, jeya e ngol ɗoo gorol. فصبحنا القوم, men juhi yimɓe ɓen bimbi, على مياههم, e dow di'e maɓɓe ɗe. Maanaa men ari men juhi ɓe bimbi. Men tawi ɓe ka di'e maɓɓe. ولحقت, hewtitiimi, أنا min, ورجل, e gorko, من الأنصار, immorde e taakamɓe Madiina ɓen. Men hewtitii رجلا, gorko, منهم, jeyaaɗo e maɓɓe. Tawi wonaa julɓe, ko anndiranooɓe wonaa ɓe julɓe. فلما غشيناه, nde men hewtitinoo mo, nde men suddunoo mo, bi maanaa nde men hewtitinoo mo, قال, o wi'i, لا إله إلا الله. O wi'i, لا إله إلا الله. فكف الأنصاري، فكف عنه, tertii mo, nantii gaanin makko الأنصاري, taakanjo Madiina o. Min وطعنته, tufirmoomi برمحي, gaawal an ngal, maanaa loyiwal an ngal. Tufirmoomi loyiwal an ngal, حتى قتلته, haa warmoomi. فلما قدمنا المدينة, nde men artunoo ka saare Madiina, بلغ ذلك, ɗum ɗon yottii النبي, e Annabaajo on, صلى الله عليه وسلم. On saa'i Nelaaɗo noddimmi, فقال لي, Nelaaɗo maakanimmi, يا أسامة, ko an yo Usaama. أقتلته, a war mo, بعدما قال, ɓaawo o wowlude لا إله إلا الله? Usaama wi'i, قلت, wi'mi, يا رسول الله، إنما كان, anndu ko o laatinoke متعوذا, ko wonɗo moolaade, bi maanaa ko o wowliri ɗum ko fii daɗugol. فقال, Nelaaɗo maaki, أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله? Ɓe filliti ɗum kadi. فما زال, Nelaaɗo seeraali, يكررها, hiɓe fillitoo ngol ɗoo konngol, علي, e dow an, حتى تمنيت, haa yeliimi, أني, wonde min, لم أكن, mi laatanooki, أسلمت, mi silmi, قبل ذلك اليوم, atto ngal ɗon ñallal. Haa yeliimi yo taw ko nden ñande mi silmi. A anndi ko o waɗi kon atto o silmude, o nanngitirte? O nanngitirtaake. Idan tindini feloore nden tiiɗi. Bal yewtereeji goo aray yeeso, tindinɗi tiiɗugol feloore nden no mawniri. Hadiise on متفق عليه. وفي رواية, ari e fillay goo e hadiise gooto on, فقال, maaki رسول الله, Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, أقال, e o wi'u, لا إله إلا الله وقتلته, warɗaa mo? O wi'i, لا إله إلا الله, warɗaa mo? Usaama wi'i, قلت, wi'mi, يا رسول الله، إنما قالها, anndu ko o wowliri ngol konngol, خوفا, ko kulol, من السلاح, immorde e aala o, kaafa ka. قال, Nelaaɗo maaki, si a inni ko kulol kaafa kan o wowliri konngol ngol. Kulol ko honto wonata? Ko ka ɓernde wonata. Nelaaɗo maaki, أفلا شققت, ko hanno seeka, عن قلبه, ɓernde makko nden, ndaaraa ton, حتى تعلم, haa anndaa, أقالها, e o wowlii ngol fii Alla, أم لا, ka wonaa. Tindini honno? Tindini feloore nden tiiɗi moƴƴa. فما زال, Nelaaɗo seeraali, يكررها, hiɓe fillitoo ngol ɗoo konngol, حتى تمنيت, haa yeliimi, أني, wonde min, أسلمت يومئذ, ko nden ñande mi naati Lislaam. Ɓay si ko nden ñande o naatunoo Lislaam, hari o waɗii ɗum, o nanngitirtaake, o feletaake. Ka o wini ɗon الحرقة، بضم الحاء المهملة وفتح الراء، بطن, ko suudu, من جهينة، القبيلة المعروفة, gorol anndaangol ngol. Maanaa ko famille, wiyetee Huraqa ko famille. وقوله متعوذا أي معتصما, ko o dandinorɗo, بها, ngol ɗoo konngol, من القتل, immorde e warngo ngol, لا معتقدا لها, wonaa o hooliiɗo ngol. Ko ɗon woni faandaare Usaama. Kono Nelaaɗo jaɓanno mo nganto ngon? Ɓe jaɓaani. Ɗum ɗoo fow tindini honɗum? Wonandema neɗɗanke ko ñaawata ɗimmo muuɗum julɗo ko ko feeñi kon e makko. Na'am, hiɗa sikkitoo, hiɗa hutoolan non tippude e qariina, e alhaali. Hannde kadi, Wonaa forcé a yewtan gunndoo si tawi a hoolaaki, si a yewti lan gunndoo on si mi fensitotaama. Naa forcé a ñawlan, maa ya halfinan si a hoolaaki lan. Kono ammaa ñaawugol, wowla, feññina, oo ko bonɗo, oo ko moƴƴo, oo ko julɗo, oo wonaa julɗo, oo ko nii, oo ko nii, ko laabudda tawa ko ko feeñi kon woni ko ñaawirta neɗɗanke on. Ñaawir mo ko feeñi kon. Si wonaa ɗum, a yanay e ɓitteendi ndi a yaltoytaa e muuɗum. Wal iyaadu billah. Haray eɗen tori Allah tabaaraka wa taala yo faamin en faamuuji selluɗi o nafira en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. No heddi e hadiise on, e riwaaya goo, mo jantanoyto en inchallahu e saa'iiji arayɗi inchallahu duŋike. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.